Hujan disertai angin kencang ini mengakibatkan atap 7 rumah warga mengalami kerusakan ringan hingga berat. Musibah ini melanda Desa Aranglimbung, Kecamatan Sungai Raya, Kabupaten Kubu Raya pada Rabu sore. Tidak hanya itu, atap 2 ruangan di SD Negeri 7 Sungai Raya ikut terlepas terbawa angin. Guru SD Negeri 7 Sungai Raya, Erna Sugiyarni, mengatakan musibah ini terjadi pada saat jam belajar masih berlangsung. 2 ruangan yang rusak yakni perpustakaan dan 1 ruang kelas. Selain 2 ruangan ini, pagar sekolah yang terbuat dari seng juga roboh diterjang angin kencang. Hingga Kamis siang, pihak sekolah masih berbenah memperbaiki atap yang rusak. Mengingat esok hari murid-murid akan masuk mengikuti sekolah tatap muka. Ini kalau bisa nih kami usahakan bisa selesai hari ini, karena besok udah masuk kan? Nah, masuk tuh semua tuh. Kalau enggak kan bocor tuh, banjir dalam tuh ruangannya tuh, karena hujan kan. Ini berarti pagar ruang agama nih, kelas agama sama kelas 4A dengan 6A, yang di depan tadi tuh. Nah, tuh. Satu di antara pemilik rumah yang terdampak angin kencang, Sylvia, mengungkapkan saat kejadian sedang berada di dalam rumah dan mengajar secara online. Sehingga dirinya tidak menyadari dan menganggap hujan biasa. Namun saat hujan reda, karyawan tokonya mengungkapkan jika atap rumah miliknya telah terlepas dan terbang di tepian jalan raya. Sylvia pun belum dapat memprediksi kerugian yang harus dialami akibat musibah tersebut. Mengingat tidak hanya seng, namun kayu-kayu penyangga atap juga ikut terlepas. Ngajar online gitu, jadi nggak pikir hujan biasa gitu kan. Di sana saya bilang, ini di kamar tempat tidur itu basah, dibilang gitu. Oh mungkin tempias, saya pikir gitu kan. Berhenti hujan, dia lihat ke sini. Ini udah bolong katanya, rupanya terbang ke sini. Septa Pon TV memberitakan.